ТӀай тӀехула волуш хьалагӀаттар муха ду боху кхо. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن للموت فزعة». Валар дуй боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца кхерам бу шуна боху. ТӀаккха боху Делан Элчано: «فإذا رأيتم الجنازة», дӀахьуш велла стаг гой шайна, «فقوموا», хьалагӀовтталаш боху. Делан Элчано оцу хьадисехь хӀун аьлла? «فإن للموت فزعة». Валар дуй, оцунна кхерам бу шуна аьлла. «فإذا رأيتم الجنازة», велла стаг вац, и дӀахьуш шайна гича, «فقوموا», шу хьалагӀовтталаш аьлла. И хьалагӀовттар бахьана дуй, велла стаг дӀахьуш заман чохь, и гича хьалагӀовттар бахьана дуй, и Делан Элчано оцу хьадисехь, оцу шен къамелехь Делан Элчано билгалдаьккхина и. ХӀун аьлла цо? Оцу валарна кхерам бу шуна аьлла. Иштта суьртан тӀай дуй, цунна а кхерам бу. Делан Элчано ма боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и суьртан тӀай дуй, «أدق من الشعرة». Чо бац, цул а дутт ду и боху. Аллаху акбар. «وأحد من السيف». Тур дуй, цул а ира ду и боху. Чо буй, цул а дутт а ду иза. И суьртан тӀай вай хадо дезаш долу къематдийнахь. Юха: «وأحد من السيف». Тур дуй, цул а ира ду и боху. ТӀаккха онда дац и суьртан тӀай. И суьртан тӀай онда долу дела, цуьнца кхерам болу дела, хьалагӀовтта вай, хьалаайвала вай, хьала хӀунда гӀовтта аьлча, оцу суьртан тӀай дуй, цуьнан кхерам болу дела. Кхерам бу-кх иза, онда тӀай ду-кх иза. И вай хадо дезаш ду. Хьуна тӀекхача дезаш долу хӀума дуй, тӀекхача дезаш хӀума ду иза, цуьнца кхерам бу. Оцу хӀуманна хьалагӀовттар дика дуй хоуьйту оцу Делан Элчан къамело, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисехь ма аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и суьртан тӀай «مدحضة مذلة» аьлла, ког шераш хӀума ю иза аьлла. Хийра стаг ког шераш бу цигахь, вай Дала лардойла. Цу дийнахь кога шершар, Дала декъал дойла вай.